guys, jadi di video kali ini aku bakal ngebuat TMI Squishy Tag. Jadi kalau kalian mau tahu, just keep on watching. Cara kalau aku ngomongnya cepet-cepet. Jadi yang pertama adalah, what squishy do you use as an accessory? Ini, aku pakai mini panda ban. Dulu aku pernah pakai ini di tempat pensil aku. Ini, soalnya dia tuh kecil dan gampang. Cute juga. Kedua, last squishy that you squished it. Ya, yang tadi itu si panda ban. Tapi sebelumnya lagi aku itu nge-squish ini. Mana sih kok hilang? Oh ini. Aku nge-squish Rilakkuma Bread. Soalnya tadi ya pokoknya aku nge-squish ini. Titik nggak pakai koma. Ketiga, favorite squishy series. Jadi aku nggak punya squishy-nya, but aku tahu aku suka yang mana. Jadi aku suka yang Yummy Bear, yang itu loh yang Ponimaru. Ya pokoknya Yummy Bear Ponimaru itu. Terus keempat itu adalah squishy you regret giving away. Jadi aku nggak pernah ngasih orang squishy, dari dulu aku belum pernah kasih orang squishy. Jadi ya udah. Jadi yang kelima itu soft or slow rising. Soft or slow rising? I pick slow rising because ya aku suka slow rising squishy karena ya aku suka aja, karena aku lebih suka squishy itu yang slow rising daripada yang soft. Ya pokoknya begitulah. Squishy-nya kelempar sampai sana, jauh banget. Squishy-nya kelempar sampai situ. Yang keenam itu, what squishy do you use as a stress reliever? Ini Rilakkuma Bread, soalnya kayak aku lagi sakit, terus lagi frustasi belajar, terus aku mainin ini, terus jadi lumayan frustasinya hilang. Ya gitu. Saya muka aku nggak kelihatan karena aku lagi kayak gitu, kaki aku lagi sakit kalau duduk. Terus yang ketujuh itu, do you ever defected a squishy on purpose? Aku nggak ngejelasin soalnya males. Ngejelasinnya males. Terus yang kedelapan itu squishy that made you the happiest. Jadi ini, soalnya aku tuh kayak lagi sakit, terus kayak selesai aku sakit, aku diajak ke mall, terus kayak dibeliin gitu, terus kayak aku senang gitu, Terus yang ke-9 itu adalah how you found out about squishy. Jadi aku tahu squishy itu dulu, aku tuh kayak dulu kan kayak aku kayak ngeliat dari Instagram. Aku lihat Instagram terus kayak banyak yang kayak, dulu kan aku belum tahu squishy, aku tanya baru slime. Jadi aku lagi cari kayak slime gitu di all shop. Aku mau beli slime gitu. Terus aku lihat di ada salah satu posan yang squishy, dan aku cari kan di Google squishy, dan ya ternyata itu mainan. Terus kayak aku coba beli, dan aku coba beli, terus aku mainin pas di rumah, dan kayak teksturnya aku suka dan aku enak, dan jadi sekarang aku koleksi. Terus yang keberapa kok HP-nya mati. Terus ke-10, squishy you almost never squish. Ini almost I never squish because this is hard dan nggak slow. Tadi aku nggak suka. Ini emoji banget. Ya. Jadi ya sudah selesai. Jadi thanks for watching ya guys. Kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Jadi kalian jangan lupa follow Instagram aku ya, bakal aku taruh di description box di bawah. Jadi kalian jangan lupa lihat dan follow Musical.ly aku juga ya. Dan ya,
Thanks for watching. Dah guys, see you on my next video.